Betawi, maaf ya tadi ganggu latihannya kalian. Oh, nggak apa-apa kok. Soalnya aku ngelamun. Lagian juga, lu ngelamunin apaan sih? Enggak deh, nggak ada apa-apa. Oh, syukurlah. Sri, ngapain lu datang sini? Anu, Dul, aye kemarin mau minta bantuan lo ngerjain PR bahasa Inggris. Susah banget nih. Ah, lo Sri, kalau pelajaran itu gue sama Puyeng. Betawi nggak boleh cium tangan Kong. Gue tuh habis ngasih makan ikan pakai pelet. Jadi bau tangan gue. Gue aja males nyiumnya. Lu mau nyium juga? Tuh. Ih, Bah. Ih, bau ih. Masa dulu harus cium tangannya Engkong sih? Kok Betawi aja? Lah, ini bagaimana sih? Kok kagak makan? Pada nggak demen ya masakan aye? Bagaimana orang mau makan? Nasinya masih delu. Oh iya bener be. I love be. Maaf ya be. Marah-marah aja be. Ya orang udah honger. Ini. Ah, ya. Nggak ada kobokannya nih. Kobokannya? Iya bentar be. Pakai sendok aja apa be? Ini dulu. Gak usah banyak-banyak, Cing. Nanti nggak habis. Masa segini kebanyakan sih? Kagak ape-ape. Ini ntar juga habis kok. Makan deh. Apa lagi sih, Be? Oh iya. Sebelum kita makan, kita harus baca doa dulu, ya? Be, emangnya Babe udah berdoa? Oh, iya. Ya deh. Ya, kita berdoa. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Kalau orang Betawi tuh cara makannya begini nih. Hap. Hap. Bung. Kaki naik atas. Et, be. Tar dulu. Aye yang hap, hap, hap. Setuju. Tapi yang begini aye kagak setuju. Kagak sopan. Ya kan dulu. Ya. Turunin deh, be. Gue Betawi nggak ngasih tahu gue sih, ah. Ah, nih hari. Wah. Tahu kagak? Kalau mulut engkong kayak gitu, berarti engkong pengen sandaran. Ngantuk. Ah, so tahu kamu dulu. Kagak percaya. Lihat aja. Tuh kan, dia sendaran. Habis itu dia ngipas-ngipas, nguap, merem, melek, merem, melek, tidur. Tuh kegiatan kong sehari-hari. Bener tuh, Dul. Wah, hebat kamu. Iya, tapi yang lebih hebat lagi kong aye. Walaupun tidur kayak gitu, tetep aja bisa ngeliat. Hah? Ada-ada aja kamu. Mana ada orang tidur nggak usah ngeliat. Nih, kagak percaya. Coba aja. Coba. Hah. Wah, kong kamu hebat tuh. Kan? Siapa tuh nyambit gue tuh, hah? Oh, pasti lo nih, Dul, eh? Mau gue jewer kuping lo, hah? Bukan, Kong. Tapi Nini Betawi nih. Ngapain juga si Betawi nyambit gue? Mau belajar silat, Kong. Berhebat kayak Kong. Belajar silat? Serius lo? Iya, swear. Betawi, maaf ya tadi ganggu latihannya kalian. Oh, nggak apa-apa kok. Soalnya aku ngelamun. Lagian juga, lu ngelamunin apaan sih? Enggak deh, enggak ada apa-apa. Oh, syukurlah. Sri, ngapain lu datang sini? Anu, Dul, aye kemarin mau minta bantuan lo ngerjain PR bahasa Inggris. Susah banget nih. Ah, lo Sri, kalau pelajaran itu gue sama puyengnya sama lu. Gue anot understand. Nah, Wi, boleh gak gue minta bantuan lu? Lu kan nyanyi Inggris. Ya pasti bisa bahasa Inggris dong. Yaudah, gue ngambil PR dulu ya. Oh ya, mana PR-nya? Ini. Oh, kali ini mah baca dulu ceritanya, baru kita jawab jawabannya. Nah, gitu dong. Belajar tuh harus yang rajin. Apalagi lu, Sri. Kudu pinter bahasa Inggrisnya. Lu kan calon menantu gue. Menantu. Berarti kali ya. Gimana? Lu bisa nggak? Oh, ini. Kalau ini mah gampang sih. Asal kita paham aja pertanyaannya. Oh, gue kagak ngerti, Wi. Lu sih kebanyakan makan singkong. Coba lu makan keju. Pasti lu pinter bahasa Inggrisnya kayak si Betawi tuh. Emang ada-ada aja ya. Pak, duitnya Pak. Iya, makasih Bu ya. Iya Pak, enggak mas dong. Sering-sering sini ya. Iya Pak. Apa? Gimana lu? PR-nya bisa kagak? Alhamdulillah. Nyak, boleh gak ayo ngasih nih baju ke Betawi? Hah? Ini baju? Iya. Kesian dia, Nyak. Bajunya kotor gara-gara tadi latihan silat. Kemarin baju aye basah, ditolongin sama dia, dikasih baju aye. Ya kagak apa-apa sih. Tapi masalahnya, lu emangnya kagak malu ngasih nih baju ke si Betawi? Tuh anak kan bajunya cakep-cakep, bagus-bagus. Ntar deh, aye tanyain dulu. Oh, yang gitu. Penting apa? Nya udah ngizinin dulu. Iya. Makasih ya, Nyak. Iya. Nah, lumayan nih buat jajannya. Buat aye. Kalau yang ini, Nyak kagak izinin. Ya udah, pergi sono. Namanya juga usaha. Om, makasih ya udah ngajarin silat. Iya. Nah, Sri juga. Kemana? Terus, Cing, makasih. Makanan enak banget. Iya, sama-sama. Dul, pulang dulu ya. Wi, sebelum pulang, ayah mau ngasih sesuatu buat Betawi. Mau menerima gak baju bekas ini? Tapi nggak sebagus yang Betawi kasih ke ayah. Aku mau kok, yang penting bersihnya. Daripada aku pakai baju kotor kayak gini. Udah gitu aku ganti baju dulu ya. Waduh, kan buka di sini aja. Elah, no ada Asri, bukan muhrimnya. Tahu nih. Nanti di dalam. Oke. Main bugil aja di sini deh. Waduh, gile. Si Dul dikasih baju sama si Betawi, si Dul tambah ganteng. Nah, si Betawi pakai bajunya si Dul tambah jelek. Iya, sama cucu sendiri juga tega bener. Babe nggak boleh begitu ah. Oh, Dul, Cing, ayo pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asri, kalau gitu kita pulang bareng aja. Ya udah. Sekalian lu jagain tuh mantu gue ya. Kong, iya apaan sih? Ya udah kalau gitu kita pulang dulu ya.